Akakiiko aka akarikukurirwa Joseph Ssewungu kagizire ngu ekiragiro eki kyateebwaho nikiija kuyamba na za site ezindi omu ihanga nazo eziine ekizibu ky'embagana y'ebintu ahagati ya disiturikiti hamwe na site. Akakiiko aka kabaire nikabuganaho abeebembezi b'orurembo rwa Mbarara, rumwe aha ndembo ikumi ezi gavumenti yaatandikireho omu ihanga. Aba bahaireyo okuragiira bwanyima y'okumanyisibwa ngu Mbarara disiturikiti ekiremiire omu bintu ebiri omuri Mbarara City eki bagizire ngu kiriyo nikicumbagiza entaasya y'orurembo. Ebintu ebi disiturikiti eremiiremu ebiri omuri Mbarara City harimu ofiisi za Mbarara disiturikiti, ekishaayi kya Kakyeka hamwe n'ebindi. Akakiiko aka karagiire minisitule okuhandiikira disiturikiti ya Mbarara okushazamu endagaano z'abantu hamwe na za kampani eziriyo nizipangisibwa Mbarara disiturikiti omu byombeko ebiri omuri Mbarara City. Nekisesa nti disiturikiti mu bizimbe bya city kweri einako nibepangisako abatari bakozi ba gavumenti eine nakakyeka yekainako obuyinza kati ekyo kiri mu local government tenaba kwawula wakati ebintu byebagabana disiturikiti yatwara bino city yatwara biriwa naye kyandibadde nti ebintu byona ebiri bisangibwa mu city kati byandibadde bitwaribwa city mu mateeka singa tuteekawo etteeka kubanga ebintu ebyo byona bya gavumenti. Meeya w'orurembo rwa Mbarara Robert Mugabe Kakyebezi agambiire akakiiko aka ngu n'obu baraabe babahaire za City ngu bakiine oburemeezi bwingi na munonga Mbarara disiturikiti okuremera omu by'obugaiga bwa Mbarara City nikwo kushaba akakiiko kubayamba okutaho enkora eraamareho obutaikirizana obu. But they are renting it for or they are renting it to some institutions like UMI, like MUBS, they are operating from the building and yet the government officers don't have where to operate from. Hoona aba bagizire ngu haine ebindi bizibu ebirikucumbagiza obuheereza omu rurembo ebirimu oburemeezi omu by'entambura hamwe n'obutaheerezibwa sente zirikumara okuhitsya aha bantu obuheereza omu rurembo. To do with the transport, I think since this city was established we got only one vehicle of covid. That was people's contribution. And that was even people's contribution. Ab'akakiiko aka hoona bagizire ngu obuzibu oburi omu gavumenti z'ebyanga nibureetwa gavumenti okubura kutaho enshaho erikumara okubabaasisa kuhitsya abantu obuheereza. Nk'ababaka ba paramenti tuvunaana gavumenti ne minisitule ya finance ne local government aba creatinga cities wewali obuzibu. Ffe nga paramenti balese sente zebagala tuzibamma. Balese etteeka lyebagala okukyusa okugabana ebitone balireeta ansa eri no. Nolwekyo bo baba tibatambudde bulungi ate nga abantu bebalimu bano bagala okukyusa ekintu kyabwe kigende mu maaso. Mbarara City n'emwe aha city ikumi ezatandikirweho gavumenti kandi eine obuhango bwa kiromita 409. Gashakwa Sengendo Abdukalim.